Shukarat Makedonia, Shukarat Skopje, Shukarat Evropo, Hemsa, Kolenge, Shukarat Sodikename. Na dinao mara kavat men ko shujo sastipe, a kala divei divei koga o narodo postinena, o kolaso postinena, neko ven lenge loke ramazanska divei, a o kolaso na postinena, i shalate postinen džiberše, te manjente postinen. Suske kerava lafi, hem suske sum povrzimia kalea, ka vakiravtu mi je nešto pokasno, Нешто со мангавате најави на автомингетар о ромалитико подкаст и од ова дека Кузо ми си јамен гледано се извини Мухамед? Шелу овтовареш илјади си јамен гледаност, ама това крафто ми ја баше о Рилција. Тира на мен Ари напалал и стотава крафто баше о Дженгизи си јамен доста гледаност, о прво гостини и дуито гостинка Мари Джефрина, ој керија партајля, ама ро гледаност суплило копла фони, а кава гледаност, авдије му гостини со кого. Мислава дека кога достигна на оплафонја, на оврвија, значи достигна е о крајот на рогледаност. А сигурно од женарина кој имам цар гостини, пошто ваќе видим тоа вен тумаре локе рамазанска постија, а вдије е манцар, је кмло најшукара мал, манге првоја мал, дуто Манушкова сунгарола баро авторитети ки шутка им пошироко тари шутка, Манушкова су почитуни на лесарине, Манушкова су водинала и джамија, Манушкова со етано јек кова со верумјалу пракодевал, од ова етано Амаро Шукарамал, о Оджа, а Либерат. Шукара ляна мрки. Шукара кем тумен самела, овен са стачал тумари покана, манга тумен ге берекетно бути, ем увек продуктивна тувен, начал и нација, начал корпори тумен ге и идина и тало ки младина. Ако га ек младна бавинела, пе... нешто ачал о англуни пе на цјакоро, а кога е тало знако дека сам шукар. Или вакерин до више вакти тало пало бршим бјангел да марокам. Тоа ве са сто прво со прифатињанте авеќе Марија Мисија. Морате ве крав дека Марија Мисија вопшто на подржнала политика, однако почеток те ве крав тике, а дуито нешто со мангавате ве крав тике и дека тари окоја рико народо кова со тут мангена тут, Назад жабе ангемто, ангемто цар Манушкова со кабичалеак на кој моменти шуже пораке, на динаваман дека најате почавтот буд баш од дини, ака на чиваја те джанино народо којо али берат, а джанијани суске најате почавтот баш едва. Најате почавтот, пошто мисна дека ме пандана сум спремно баш едва те почавтот, и после джанија ко коментајра мати спадинал, и санела ака нас опучела и оджа, дали ој барилите почела савке букја нешто оджа. Океј, ама рие емисија подкаст, стано баш од ова, те пуча у ствари којта но али берат, а истовремено народо да те дикен којо али берат. Пошто бут хариджане на башио али берат. Ајде те дика у ствари којо али берат. По али берат и тало јек мануш, обично сарсао мануша, створимо таро ра, таро маз, која со мангелате дружинелпе, терненцар, пуренцар, пред това да екесар ходжа, доста биографија и си. Вакер тук е косава аспектијата ро дживдипе, соја набавин гјуман, сар касаре, таро спор, па вера околности, ако треба завршен гјум са ходжа. Инаку ме си умеке али берат, потекнинава тарјек гордо фамилија, модат Оаджи Джемо, која на крај Дунја Лајлевски дженети нека доми да и салија, а мен си јам панчаве, штар пралај ми е пен. Кова си јам коредо? Месим штарто коредо. Штарто? Ба. Барилјам основно школо, до дори га завршим јам ко Топанско поле, ки основно школа ко Рајко Жинзифов. Барилјам ке касавки населба мултиетничко, гадже, чибане, рома, Емо до те си клилјам, те накера разлика кој си јан сосија, ќа чи паске Адала Танаси не агјар, ко те о Чаве, Байрона си не вакер туки сар јек фамилја, ка два периоди се ти наама, нели која кач хинен кашта, каре динамена, дикела пе касте со пираво кашта, ко крајет ка денс не тут не саве, гура бие па ту кара дуи не тут, И мора да керава ла чаве од дорига со бариле, али са поавер култура лиле и ај две итале чачи паске достигни ге ко пере дживдипе.
Завршив ги основно школу Дорига ки Рко Райко Жензифов. Кога ловахтите да пиши наман по средно? Аж бу Дурджае, аж магавате почавто. Основна школа завршив ја Райко Жензифов. Тама. Сијан сине на Динамо одлично ученико. Понасјум сине баш одлично ученико. Многу добро. Сјум сине многу добро. Пристојно. Ва. Да кера пристојно. Али математика доста джала сине маге. Значи математика перфектно джала сине. Ое. Ајде, ајде, каджари помеѓу река, на похари. Макер мање, оали берат нормало, сар секова максими си миле проблеми ако тихни, си миле грешки ако дживди. Това кирам ние не се дешавкат ли која со на кагјан? Ајке котле берша таро ефто, вто берш со памтинијату. По неје се... Проблем е ние сим сине баро... Проблемаш. Баро проблемаши сим сине, доста немирно сим сине. Ема лаќа не нас обарили, манцар од Дорико Топанско поле. Спорту и на вас не да гјад, не саве спортија. Мара вас те досте чаве навјал. О побаре манге нас нема, нема он ден нас нема жанеа думо. Както джак хуво поле те кувен ман, па ото те беше едно побар. И не сар галинге мам превише. Сар на клянтарот го дадат, дешавка, ке даде. По модат увек... Халјани мари белес. Мод... На, месим с нелес ке посебна гјар Миленича гјар, со дикелас нема ге пре... Низ прст. Воја, преку на ја, за разлика окола повише халје да ба мандар. Али лес ке рицелс не увек, лес ке лафја вакелас и не шуне на кари. Мана неман дуќање, мана неман нивете му кафто ме ге палморомери. Ем единствено со шај сардат ме ту менге, ем тумари дај нешто повише те керав, ти инвестинав ко томаро школу ибе. Се ко томаро школу ибе, а да вако бордате овен чороле, ко овен почитуиме. Ем чачи паска да вас сине агар, па два вакти на сине оли лате ден тутари школа. Ем памтинава, кога велас не септември, ме родителен ја вас не најпаро периоди, панже чавен, те спремине школа, ке па морате кине лила, морате кине шеја ташне, а да и тало чороли, па мен бари лям сине кој е стани трособно. Чачи паске тихно стани, знали сине бут радосно адало. Со значна катар халјовая, и величина никогаш на не важна чал и радост. И радост е керески стал и хармони. Ем сине адија менде хармони. На сине амен сара вере чавен со синеле нели точакија. Меко осмо делени си клюм точакот е возина. Ем со пуштенма со највише памтинава, додека си клювааснете возина точако, ја малескор точако си клюм те возина, а тогаш кога лава ти снекла од очаки Апони. Ганглиман дек мамуш ме звони налес, ке не знам да цинк цинк, ко сама точаки, овкашу ко нашунела, ме директне точаки, а ко мануш. А савко мари бе маргама на два мамуш со ден дете. Значи халан мари бе пенджаре мануше? Ако на те дикеле? На крај дуња. На крај дуња. На крај дуња. Ја два сина гер најинтересант, а вер најинтересантно. Аде кога залюбин гјуман мангава оджате ова и клилуадава несар апансас, се джасне ме тренирасне футбал и ковардар, кислога. Че сепак сијан сине спортист. Вава. Джава сине ко карате, па паглемо про, па муклюм, гелюм ки кошака. Паглето про, маргето значи. Марке, манко тренинг. Молим те адеа случај. Ва. Епа, више кога ресеа ја подредимо појас, а два зелен појас, више ситуто дорига борбе, чивенат. Ја во тренери ди келато ту сар најучесте, ајдете си кавело коленге, ја куибе и ме више наве нава ту само мале, ама за пример мале, ама највише. Па дури тај кратка гелим ки музичко школа ек не делат. Пробинјан тебе музичари да. Пробинјан. Сари да те јо, али берат мангляте ово музичари. Мангљум, тоа ва вјек не делат. Нешто или пејачи, соло пејачи? Од друштво со синема ки зграда са аджана ки музичко школа и ту сар тикно мангляте ди ке со и сар. Со на пробинјо, на привлекујамо. Кога моли ми баба, ме дај ке ри дај, ангејеп дуј ходжија, ама специфична гласија.
Amare Roma ili? Nana, Koraja sam. Aha, Koraja. A sav koje glaso si ne pa dva manuš, a dva glaso mam put po godinjama. Em ta reku ti ljame simpati. Da li od toga šman ljam putove? A dva je talo moro presudno moment. Me va kerava, me mangabe ođatova. A sa namanj. A vesoj kerejat. Nevozmožno rom mođato, se kva dva vakti raširmakula od derviš lukija i retavera bukja ko rom mođa, na ne. I ja dva italu nešto Koga ne poznam. Koga vakti raja ođa, ođetano manuš si sile škola, me dreza sučala. Škola, najnormalno. Te morate te objasni na me, Hari. Va. Me pa poskulo buta dva kefi o ranto, agar penđarenar. O, nijek ni duji i ođa pučela sikavena li čaven tu me, sikava. Šajli mi ono ko te naftu mende? Ko sam si ne kodeš? Pa si um sine sedmo delen. Sedmo delen je si um sine. Prilično deši klin deši uštavno. Eke, ege. Ingar jamamo papo dori. Koga ga ljumo dori ga, čiba ne dike na tu čudno, kaj be rome starkovel nešto. E rome na mena ver penđare. Prifatingema ne sari, bud za manglema. I кога завршнеа цело курани, керла пеа два хатма, керла пе вечера, сине мануша, але камере. Ко рома пош ми ге, а, ке аква кола маро прво романо ođао. Иа два джанеа панда повеќе, ака на делама ман воля, ме требела чачи паски, ođа те запиши нам. Завршина во осмо деление, кај ка запиши нам. Ми дај кланаки железара кажа те запишнат. Млава крава, иди ođава крава ка запишнат, иди мена джава те си кјова в школу. Абе, сока кере ту, кој калел ту, ту, а мен си ам роман, нава крава меа дава кажа. А два беш, мо папо спре мине лапе, те джалко хаджи луку, 90-91. Целу исламско заедница але кер. И мо папо, кла шунен бес има неке манети джиту мене. Шајли ва керла ту мен, акале ме унукоте приминене ки ме дреса. Со кереа лафи, а мен ге требела, тара кеа нација на неа савко кадар, а ке дава туке лафи, сине о рејсија два вакти со сине, даа тут лафи дека тору нук и тало примимо. А предходно и си ту мен не саве подготовке те джаните приминенто ки ме дреса или на? На, не, си си тут приемен испит, требела те джане. Дали приемен испит? Да, сине приемен испит. Е, не е се овел овак, так на приемен испит е овел. Джава ко приемен испит, и меѓа нас, сигурно, примимо и тоно резултат е. Везим код би име. Соске? А ке со и бути јакан. Джава ме ако нао дорек исламско заедница, бе тумен ме папоско бечинген дека примиме пол. Ја ви не на подореки ме дреса, сар тумен ладжаке керген мане чаве на примингем ле, сар бе на примингем, а ки си тари шутка е примингем ле. Кој тол тари шутка, о имаме ки прони джаме о Сеадин, Сеадин Джафери. Абе на нео погрешка примингем ле. Па добро, ово хари потемно ту тара, ту си ја попарно? На на исто генерација, тари шу... Ама ке раја лави баш и боја? На нео дори га надикела тут, ба дикелате документи. Ај. Значи надикена ту дали си јан ром или на си јан? Ва, на, надикен, он дикрија шутка, ава кела која ета од вас ојавин гјаме, ге се требате приминали. Значи ле примингели? Ва, комо ротан мис нено рома кава ета лоа дава. Пам дек успех, дуј рома ге Леандро. И не се посем ко дуј то дело дори при крај на август примингеман. Келјумо дори ки ме дреса, ма ге чудно. Со значи нела тој психолого професори. Нејце, ема клас нема ге во друга по живот. Па ги лјум ки ме дреса с неа мене професори Сабахудин Махмуд. Први час за познавање, ема кла прединела јек важно предмети, викнапа два фик. А два итало јектаро важна предметија, ходжа Лукоскер. Нејце, ака на, запознапа ту, кој се ан ту, кој се ан котар се ан со, која нација се на лоджи манде. Сар викинеа така не си мали бер. Со си ам по нација, па кера муслимани. Па со си мам енгаджелија кат, е ладжава. Па ме ва кера ва ромсију. Е мо шеро теле работели. Па кела бешен туме сарине, синко тушти ко преди, прво кова респект, синко пенел. Па кела пазен со ка кера втка кела лави. Ема кова те памтинелен готоро живото. Вакерла кеа мари вери Италија, вакерла сари климузина ворда.
Ама јек вордава керла теѓа лаки потребно гуме. Дикакла чиба не баша гјар пенал. Дикакла босанција торбеше. Ленди иси мем ворда, хем гуме, хем резервем, гјубра ке де исиде. На не важно ако дали каза вошне нилина. Пазим ту со кере. Ту менде корома иси о ворда. Мада такил си кмену исляме. Ама тумару ворда и котана не тумен гуме. Одел керја тутове прво гума, тешај тумару ворда теѓа лангле. Аквале скоро лафи ма не сар джанга кергјаман. Ем дингјаман и ек улога, еј, озбилин ту, значи ту озбилно бути дилјан. Озбилно бути и ситу, со морате превземине баруе манете. Не и се, чудине напеа меноро ма саршај, бак наје дикром ходжа ковел. Садава келела сине улога, те шудрове, те новел тут воља, али бутало важно јек манушко га си кавела, довел психолог е ситуација, ако те джанел те дел волја ученику. Ме пенава агар на постојнела била че ученику. Мора те халјова само лескери ситуација. Джанел сартали акаја ситуација. Јек професорију штингја те понижинел јек ја ученико не. Ракелно кобор не смас на тере родители, на водинена грижава керла чал туке, чал тери домашна, чал троси кроји. У Максими тари школа гело ко гробо педајакор. Емпенела, ми дај, едемо на ставникова керја дека изиман на содвет на нашка родителја, со тева керавленге ми дај туму клянма. Кој ман сар те керел бути, кој ман те поможи нелман која као. Јодолески на джена ни каскири ситуација која и та лисо. Лески на требала те си јара никогаш одлукае. Прво мора те ана ефтавар деш се бепи одредиме букјаке, па пала два те ана судо не кас. Кјакеа ситуација е професоринје не са рудо мило. Најискрено ме наверингим дека ка завршиме. Аба керава ни касар на уло мандар кодо. Каин гјуман не сар по почеток. А два момента почеток, дали каин гјан тоа дека кажеш? Каин гјуман. Соцки. Коркорисиан. На прифатинела тут и околина. А кај да не е школа, ако штип? На и школа, тали ко кондол. Аха, окей, ме соцки дженава ко штип. А кана покасно ли ја дејавиш? Па два вакти сме само ко кондол. Добро. Буд го ги авершим бева керава, никој на гело мандар ковел ходжава керава. Шукар пенела сне ми дава клати джавки железара. Плюс интернатско сместување, кај сам си кляме норма пандетова. Набева керава каму каме, која нашите издржина, али бари одговорност и си е родителја. Јар ја ситуација ме джава кере, бакра ме ренге ме каму кави школа. Мангијате ми ки школа? Ој, нашите издржина, кај шај пандо, кој ек пути кома се кере тело. Модат, ја клавка то тама, са родители си имам дужност, на мангавте те сиклове, ка лавто ке вакрела е количка, им ка му кавто тко бит пазар хамалите ово. Ти каве, роме, со душмани ве, ака ваве, па му дати ве кои та лова ке ва. Во добор душмани тој лакал. Чија ту те размисли не? На, нема, ов те вакрел си не, па мух ме готов, уличари кова. Ама нагла тама, лавке, количка им сиктер та роке. Манга, на манга мора ки школа теач. Ема катар правило секој чо со треба те халјов. На постојнела родители која била чо мислнела пе чавес. Само ко моменти на ште халјови мудрост е родителен гир. Кога каве ко ленгоро танка халјове ленгоро бари. И која се мише ко чаве ко зом чави се али берете? Па ман и симан штар чаве, трин муша и ек чај симан. Задоволно таро чаве. Таро сотрин задоволно. Таро соштар. Да, таро соштар. Мислим има мушеј. Кој ги олопало тоа друм? Па дике на карик, он тале кодин не мора те овел некој ходжа па те опал тоа друм. На, мислим им кој ги олопало тоа друм, те овел ходжа. Те джалки, медреза, тучино. Ги ало некој таро те чаве? На. Геле обшта струки. Ходжија на геле, ем, ако е тало проблеми воопшто кјамаринација, не сар сам слаба кадареја,
kua so gjanët e si këto ven nesar Hoxhallu Kosk. Gele kja ver branësha. Në manginat e gjanë Hoxhja të ven, në manginat shkollën e Hoxhja? Na, di kena kana, të ve Hoxhja ki dhe nesh një Samari, mora prece të zhërtvine korkurit tutë. Na e skrëno kere Allah. Tu shaj butles në Hoxhja të zavërshinë. Ama nakon ne tu tan, ko te adva te va kere, adva i talu kubim o vakti. Hoxha bizo gjemija në shtetë të pëstojim. Kana hari lën të shkari. Mesjum Hoxha, ali mora te va kera, o hamdia te në dhësin të poshminel të kërla dhja gjemija. Islami në ne. E në përvo buti o pejkamberi al islam so kërgja, ku galo tari Meka ki Medina gradinja gjamia. I gjamia talo glavno tane manushen të povipno për islam. A verana ne të den të gjamia të po romani qip të kere lo. Toro tan talo samo po romano tan. A ver situacija men sam jek narodo kova finansiski sam poslab. Me ker ju madalo, me bish besh njek dive stajna sinem. A kja mladno na kere lo. Dolezke trebela te razmisinela marinacija nas samo akar i gamuni, to je spo široko da pe problemi da ki Evrop. Žalosno i talo, na primer, na redovno plati biš lanarin ili redovno imame te naštite od držine. Onda sosja mame. A džana, na primer, koji utubja čalo menge, te si kljova, duri jaken, car kreka merake, s nimi imam semjak na kafordav, dušel, trišel, gipanšel. Kaj se nakari to od držine, a dva so i kerela teri duša, teri nacija, teri maksimensovo spitinelo. E makari ga se mame slab. Mora nešto na mende te smenina, deka tu, kogo držine leskere kera, tu mano držine, tu šaj te mrzine mu. Šaj da le manu šem sokina buti te mrzinele, a mi si je kčačip, sažine kamer, objekt ja čov. Čačip. Jo doleske mora navika to ove. Ako tu na de amenovel, a ver, ma mislim da kakavel to držim. Mislim ja, doleske na neamenođija... O doleske na neamenođija dikena deka na štitok stojine, lede i sile familje, i koga tu deale minimal plata, ov na štitok držim. Te si nema man streke ako život, naznačna deka vere da kao. A мислам ја дека оџија на мангела и омладината ова, пошто е захтевно тоа ве оџија пред Арива Керген, требала те одвине туте фамилијатар, требала те тесилове да ајбе. И сијаме на мен, чаве завршиме оџи, на керна бути са рођи. И ме и кривица дикава ко джемати. Соске дикави кривица ко джемати, и кривица дикава ко джемати, со морате од држинен педал. Ко джамије со керена имамија бути, ту мен морате од држинен ле, Сар со туман ја тол ту шукар дживдипе, те чавен те пираве, те уиравелен, а два да ману што бело те дживдине. Су ман ја калејате ва кире, дека јек оджа, су и силе завршимо средно образование, треба ли джамија те сар лело в плата? Ов лела... Ов сар третири нула пеки држава. Значи ја гјар, а мен по моменти на сам тар исламско, от исламско заедец. Добро. А мен обстојна коркурим за виснатаро народ. Добро. Кна кера лафи манде ки джамија. Ме пенава агар, мере джемате, мена мени навали ништоске ко свет. Мани си иман джемати со чачи паске, керела сагија пер имам. Ем ленгор имам и со повикуинена ли он керен, но кучи би тало со палманд, ме вешно насион. Со овеле генарацијен цар паламент. Дали ковелен А два авторитета, два респект ко джемати, например, те шајте ке денен ко секоја момент. А ке, например, ака на амен, кергјам јек зафат ки джамија, ем коштингјамен 40.000 евр. Крови, целосно реконструкција, а да Италија ки денешна бари сум. А два веле ке повикуја, повикуја требела, ака ваква те ке опе завршимо и тоа. Ангола два кергјам ша дрвани тепикија, а два зафат негде ефтаварде шилја деври. Кој делот пари? О народу делот, тари Европ. Джемати платинело? О джемати, тари Европ. И од Олеске, а кари ги сјамен проблемијаме.
Vopšto kera lafi generalno, na samo ki Makedonija, tako kera kišutka, to jest ki Evropa. Znači mora to svesno, neka treba to držinempe e Allahes kere kera. Soski, kola i tali dobiv kakari. Pred se, diken ko borta lovarni džamija, na primer, ki Evropa. Ili pa ki denešnici. Бут лесно ки Европа и опасно стало таро асимилири бе нацијакор. Ов кере кере ла германско лафи, кишко ла германско лафи, бистра пери култура, бистра ла кои со. Единствено овка е со тела комуникација пери чип тало ки джамија. Единствено со запознинела пери култура тали ки джамија. Единствено со аракела бе пери нацијаја, а бе тало ки джамија. Со и најважно, ако е две амендед, Европа више два панда понапредно, цикавена, пазин, овредно се фамилиакоро, семејството не се сочино татко и мајка, он цикавена ле прв родител и втор родител. И улога е джамјаки, тали аквате дели вредно се фамилиакери. Те на дозволинел некој те матинели годи, а дале тернескери, млешки нормал, тој пасуј си песа, то ве нарашиме хомосексуална браки, онда ту нашалјате ли природа? Ту нашалјато робитие? Емо долески тало важно аменге, те постоинен, ем те негуина, а дла джамије која маре там, без разлика кај сам ем соси. Е магјар, мекога завршен гјум пало два моро школу иве, але разна понуде, але понуде тари Америка телема, але понуде тари Швајцарија. Значи, то дживдипете ла чаре стане нудна туке 5000 долари а плата нуди. Тут те джасар ходжа ја вертеки, ја вер држава. Ме само е пакет гјум неги. Ме а лјум ходжа која това тани. Ем нигде на джава. Добро, ходжа завршено е медреза. Пали ме... Сокер ла ходжа. Пали медреса, али е... Кај студири не? Ки медреса, али е делегација тари Саудиско Арабија. Керге, испитување са е ученикон душел ученикија, деш најшукар стипендири нален им лален те студирин ки Судиско Арабија ки Медина или ки Мек. Мегу ја дала душел ученикија, сум сне таро деш најшукар. Ембири ненама, те овав, стипендири му директно таро крало е Саудијакор. Значи, практично ту леа стипендија, тари Саудиска Арабија. Тари Саудиска. Е, моро школи бе коштинела душе лилјаде долари. Душе лилјаде долари, а моро школство финансирнане директно Мелик Фехт. Окрали Фехт, окрали тари Саудиска Арабија. Семана, нема нелла могушности. Моро дат, на нелла могушности. И те заврши неко, а два исто туке сар те завршне, де ту ки Сорбона или кој некола позната е Европска универзитет. Со сега да е тало посебна ки јачино дори га те завршиме. Ајде, Арија, дарите ва кирјам, со бесија. Сар, дали си нетке паро, а дари? Пошто си нетке ка те паро, вероватно? Најнормално. Дори а дари панда по паро? Дори тало панда по паро, запозна и неја кневи култура, запозна и неја неве манушен, коркорисјано дори га. Са кирија си нела? Арапски. Прво... Котар ту арапски? Па прво джаја, дуи беш си кљовеа и чип, и откако заврши неј чип, онда ту која ко факултет? Прво, мора и чип, тој не заврши прво и чип. Ој, знаш ти. Значи, дуј беш заврши неј чип, па пала два, пош ми неја тој ке факултете. И разлика и тала два, кога джава два факултети, он прво не са што срце лачарен. Со значинела? А два значинела, чивела тој ке и љубов према тери вер. Искрено те прифатине, која два со требела те повикуин. Ем ту дживди не адали. Ем адава, адија теорија со сикалото ту дикјала ки пракс. Ем тога шо манушано од двојнена ту за разлика кари како скопи. Ту се амен горо прав. Тога шо он тут поможи нена. Со и најпаро пранди сали лјум. За време додека джајки... Прете джав ко факултет ме пранди наама, дуј неделе му кај ромња ме джако факултет. Ем дуј беш бизором нисим. Дај тало паро момент. Со ли си? Дели пески? А ве ако ни лај, а ве азимски распот. Дели пески ти ромни или?
Da, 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 mironi, sinjakari koji završin gja isto hođani, sak i turska kupendi. Da, vakar, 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 Сар запознањето, по и може пак джеки со по, мискарави. По нас и не, не сар по план јеке агар те, те прандинама, ни тило агар со акер лапе, успат со пене лапе. Кад ва вакти на пуси не ходжанице, нас и не, не ли пан лечи, а те ове. Искрено и бегедингето или ту бегедингето? По мене диклям, а мене два е тало проблем. Сар на диклянту? Мага така, предходно нас јам се запозна име. Ага. Значи, а два таро муа бети. Синеа мен ек тетко дори ако призвено е пенла, бе човек ходжаници си ја мен бе. Со пенеа бе. Ме мен га кака жени намала бе му кляли ти годи ко факултет. Ама жени ја мен тоа ке. Мава крака джавте дика ве чија пенал. Не е се джаја од дори га. Як ни мануш ни ја вело, ме таман те дика вла. Лачко во латине, сар. Мо дат лакро опасно мануш, лакро дат ако ваджи мержа, со с непрездат леко со еромен гетаро косо и влада со керга по косо, лакро... Да, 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 ва, ва. Ако мануш керла манца, ва, така со досадно, наш ти дикаве мануш, не пучела ма на кака на соса. По дикнем ла не сар, кари ко корива кера, шукарива кера. Меки Арабија бизо моро Верингема, кергема, но главно... Сарту ки Арабија верингету? Главно дикламаме, но и дикламаме, дикляма. Сара да вас шајак на вунинјан, ма не сар? Е, паген. Дикленту мен само, а мен дикламаме. Верингету ти дајем то дат. А мен дикламаме, дингам согласно. Сој да дингам согласно, сме да дингам согласно. Агар, агар. Обаде. И ту, бизо джамутро верингја пи? Бизо джамутро. Добро, шај, например, те пралеа, ало то прал сар девера, сар... На цело фамилија си, не одорига. И лилјама мен, шкога лилјама мен, ме продолжим ги по факултетите джа, па пало дуј беш веќе ке срединава и ситуацијата джа в наодрек студентско паро джив дипе, мора таке рафт ке да кава дека кога леа тере фамилија на поможим ге ман тароско. На лилјам не си стипендија? На стипендија, тогаш на постојнела си не мануша, денас не прилоги. Панко жиото поможингјама јег джувљу и на кляј дунја викма пе ресми. Ресми? Ба. Ола е лаке дженети некаду, тари Германија. А дја джувљи, ем пан дек мануш, ми цело Германија джана си неке, дела си не паре, сара 10 нама, пан чилја де марки ке дингја, ем лакер га леа кала паре ле те ромја ту. Чожоли? Се бе пја дија манушни, ме лилју мере фамилија. Агна ту леа стипендија. Фамилија паро и тало. Ме учи на вас и не да ем джасне да не си бутите кера. Су кера јас не кера? А дали? Кера вас не сонна. Те ава в джикодинари те... Су значи ма вас сонна? Кен лери? На, на, на. Например... Чај кера јас не мажа. Авела ситуација, а човеа бизо пар. Ле одреди ми стипендија. Деси ја? Деси садија. А не тут пара. Со кереа, леа ворда, вртинеа е дуј три на дала кругија, те кере паре, тај сате жаје чески те кине труд, те ле паре школа ке те хамару. Додека студириња? Додека студириња. Али ти ромни туја? А сега нам мора когато објасне шукар, што како народо исто кој ленги интересно. Джи ту, више джаје ке Саудиска Арабија, практично овеа прва година студенти. Ва, лава е ромни. А ту вери мо, туира, неа ту кере на бија? Пало бија влава ламанцар. А па нели ва кер гам веридба си нету? Значи и веридба, добро? Овела, меѓава ки чип. Пали чип ме више... Пало дуйбеш. Пало дуйбеш, прандинама. Добро. И пало дова, значи лавал. Тут леате ромња, практично ти ромни, туја живнула ки Саудиска Арабија. Манцар живнула ки Саудиска Арабија. Добро. Ој джала ки школу дори га продолжи на опосем ки Саудиска Арабија. Добро. Ва. И пош ми нема ро дживдипе, најнормално студентско дживдипе, паро дживдипе, мушно дживдипе, наресеа. Сој одве врдае, чудно си нема ги било. Сој одве врдае. Вор... Зинеа такси? Такса возине, по калово нас минете возине. Морате кере неко бор круги агар, тели не со динари, тешајте чавенге, текине маро, текине соко, текине пемпарс.
Kërëdane të sot të ha? A dhe si në të të sao qave bia salile të këdari ili dui? Dui qave, dui qave sa. Ba i Medina e mo gjemës ba. Si në odori ga mancar. Pa palo dva vishë kogare, se a treta, četvrta godina, vishë kuvea ko sistemi lengro gjanë asë artes në edinetu. E më toga shajtë e kratë këpallë me bërsha stabilizirin nga mamen e zhivo toja odori ga. Kozon bërsh zhivë nga në dhe? Pa odori ga negde gjivë një një mefta bërë shukup. Odori li akari? Odori. Kësu bi deli mea, dori bia qëve li akari, ku a zhivë të kje po pashe, gjithu të? Në që a gjarë. Me gjelu më odori ga të shaj tira nama në katesk. Dobro. Në gjelu më odori ga... Të zhivë nga? Të gjivë dina mange e mange të dikë. Niko është atë vako zhivë të mange. Ако джаја туке лично, пошукар та водори. Прво, тартери духовно страна, овеа постабилно духовно, попаше тере девлеа, джаја да пошукар то роджив дип економските овел. Ама не си ек правила, двама родини си кај гјана, кој му ке лек бутија ча во девел дела ли од отар котар со намислимел. Иран Гјуман, a që la dhja namera së sinema, e misna dhe ka mi cëllë realizirin. E ma dha kërla më nëjstë. A së misline e të ku që janë potpëllë në ku pravo, është e povaro gro ma misha poshtu një në të autoriteti si janë, oru ma, pa, ajte va kërra deshbërsh veke sfatine në së odini, që ajte në riku njajgjarë. Dhe bërsh sarmo, më ishë ka prevërti salile? O 2003-ta së më ishë, të arzë është ngjë më fakulteti. O 2003-ta së më kemë djaskeri gjamija, e më do tarë po shmine në adla promen. Me ko galjum, ki gjamija rakljum, safi të kvash manush. Je kredo, të kvash. Në që nga si ne bud manusha? Pa je kredo, të kvash. A ka nësër? Pa edhe tanën e to. Zdje me koga postinena ili cijelo vreme i si naravno? Morate te razvijesni. Kjera lafi posti basja klako akla divesa, džumake. Na primjer, tu men te aven ki džamilja laso avena, but moša mora tiranem i džamilja lenge tikni. Znači, Ramazanes kja meni sjamen po 3.000 manušaka. A Bajrames kje te na kratu men, o dvoro i gradin kakri o menge tikni. Znači, spengjati cel? И Арабија, о жени бетло, и веритба, тиромни, джајбе, очаве. Одели адва су путинела, ама мен сари ек тикне се бепија, шајте вакер. Одели адва су путла наава, одели адва су правелоа, о калби е манушенки. Интересно, еке ме пак ира наман, која два моја пошто ме живинава кишутка и ме дикава секојдневно соби само пе кишутка. Време кога постинала пе мануша та не помирна, кој силен сабарлије та не несар. Баре меа гјар осетинава два кишутка, осетинала па два кишутка, време кога пред постибе та не... Сартева кера висијек еуфорија, и само шај шунеа очиније, о велјушке, о хајбе, о чамкерибе, баша два периоди кога... Дали ја давај ти цел те сплотине народо, те овен кој је... Која е ти најбари цел та росакава со те јан? Те сплотине народот, те мањен один? Мери најбари цел со Итали. Мангате забранави е врста забраними музика. Со значиња? Че некоја музика Итали забранава? Да. Кога максами, чуче рояја, кувела ки чуче чиња. Халилено, а кеја музика Итали забранено. Бо кален те надика. Е јетимен срекна те кера. А кеја Итали мерица. Име се когаш, а два повику и нава. По масек Рамазан, моли навату ме. Постинено. А мислям, сари не чо роди. А чола некој бизо ифтари, бизо сифири. Ја винен туми, на англа саринен де кор-кори,
Meka javtu menge kamangav, kotomaro ker iftari to bezbedi. Kwa dva momenti, ako amena jarna deluina, me više nasiu muslimani, enda ne potreba toa što di kama sa rođa. Ako dozvolim gyum kumoro džemati to velma, džemati bokhalo te sovel, a mečalo, mena zaslužna vođa to, a pa na kamu li muslimani. И ми синава која дво успијен ја. А две ки шутка де напи и втарен и втар. И ме ми синава ки секоја улица допринае. Да, да, да. Ко цело Скопје допринае. Ки Европа, ко цело свет. Ми синава дека на Мукаја би бахтало керкоа кава масик. Ема да потврдена коркурја длама нуша кола со мангена кюна одел састипене ка дотуме. А мена ква масик чалјовая сам. A da vas sine Malafi, sude si nalape, da li za vreme na post samo trebavate den pe o sadake? Na, za vreme, za vreme na post o manušaj tale popravde vas tesker. A su znači na okola masekja? Povtrebelate da. Znači od Oleske obari pe akale maseko skuritalo posebno bereket. Kva kva maseko Allah pandelo šeitanje, pravelo dženete. Toga ši zloba ko manušaj tale potik. Тока ши милост ко манушао вела побар, ем тарленгер и милост, тарленгер со жалување, он поможи нен. А мен само оваја хамалджије е праленгер со мангена те поможи нене чоролу. А мен сам кога два горд. Те шајте пренесина и воле побар валески те срджи ко само чоролу. Достигни неа да вакте кереле ко народу? Па ми синава достигни наво. Ми синава на не улица кај со на Кугја, кај со на Кугја. Ми синава дека на не населба кај со на Кугја. Дали Курбаненцар, дали Ифтаренцар. Секој ек, например, ек јарна поджаве, ек ја улица на Кугисало, те на ме бичала верен ресела ленгифтари. Иси ли некој со користинули религија само баш јакава? Ај ке ете добна храна. Иси ли не саме манушаа савке со користинели? Викен, а два мана интересинела. Ако јек мануш мукля по вас ли силе потреб, а два со гаравела ки душа машкарлес тем не скоро девели так, е модел одрединел од дженети или од джехнени наме. Не сум никојем ништо то цени нав, дали тало чачут не или има. Пошто два мануш ало ли силе потреб, мана ова вела. Пе само шај тоа. А ме сум дужно ти клюарниске ко сусрета дали мануша се. Се агар си кавеламе на квама родин. Се амари вера си кавеламе на не товен Бого боја на саджи коте на дена да сујт менге најманглото мендар. Ема мен мангајо најмангло мендар те сподели нале, околе ка су силе потреба тара да бува. Ја дво се ти не лапе ки джамија. И кен мората ке рафто менге бари промени се амен ки джамија погото која кава беш. Сад на кело вакти амен ова поцивилизириме. Пазден тоа мен кеја дја гужа ко 2-3 милиаде мануша, шунена тут пажлив, културна ко само намаз. По шајта крафт мен ге со кергиола лафи ко Скопје, јектари најшуже теравија рамазанеске со специјално ко Динаопе, ки шутка карак. И шутка, джанена коле, ала веа тали познато аменден по широко, те манглен ки мекате джан ко Скопје, джан ки шутка. А да итало реката ро мануша, терне пуре переша миенцар, мануша кој ифтарија, дружи ненапе, вики ненапе, ки джамија, и шутка ча чипаске и сила лако ро амбиенти рамазанескор. Мануша лена одморија, тари Европа те авен шутка ке то вен ко рамазан. Ем ча чипаске сила екек близко сем рахати душаке. А мен и сиамен таро са о структуре мануша присутно. Кас мангеате дике, ко масек рамазаника дикеле ки джами. И одлескио бари пе рамазанинско тало посебно. Бу чуже информација един ген, ами соди се на пеки джамија, особено време кога хагела пе о ифтари, па од вадни личана ки джамија сарине. Ајде те лакера, освен со итано ođа, ođа али берат, соја веркер лоби? Па ми осен со завршингиум ходжа, завршингиум да магистратура за човечки ресурси,
Super. И во едно да ке рава бутики дирекција ко водово, сумко човечки ресурси, од Орига да сумки бути, ресава еке Тересав М ко водово, Тересав Дака Рига да... Секојдневно обавине, секојдневно, ти нормално ба, морате джаки бути. Секој диве джава, ресава да ки джамијата обавина од Букја. И ја гјаш... Изидоле некој ки джамија со, со сарто асистенти? Вава и си, и си ја мен чаве ја одоритало, мерио, меритало, и ектаро најшукар чаве, на само корома, која ве рада наце, која со талу чачи кура нескор. Едно пример, етерне генерација ќе пошто витано термо чаве. Во Англија и Итало, ко термо чаве, име андесте доста уложинава, ем андесте дикава сериозно манушто, шаја која е манети, тај са те теринал. Емо, адва чоко е успешно, од ори Итало исто агар од джокани, од джемати од термо чаве, си кавај чавен курани, си амен прекрасно генерација со требела те, тек ти истакни нелпе. Значи, Кога полесјам шукар, дикај обукјарица подур за наредни 10-20 години, барем агар. Значи, практично, кога ту наш ти, која и сите бутики ти бути, пошто си јанко водовод вработимо, сар со си јанко водовод вработимо? По човечки ресурси. Човечки ресурси си јан. Але тоа членом од Бершенцар? Она. А, кефтато беш. Ефтато, ефтото, си јан задоволно? Сум задоволно. Пошто има таро колеген? Пошто има таро колегена, нема проблеми, ничу маке окова. Некоен састан. Од вас не ми е најбитно тоа ке реја по джапусија вергути која ке рва. Почитем таро гаджем, таро чибане. Нина му кенате му чине тут нешто, увек ле на беша, на нема лак. Значи сепак почиту и нена. Вава. Джа нена дека си ја ноѓа. Джа нена дека си ја ноѓа. Визо ни со проблеми. Боѓа ме палосакла и сцрпиме му абетија ме стварно почилим тут нешто со... О народо, чачи паске на джанглеа кава лапија, некој на джанала кава тој тихни песар на кеа, кој си не тој дат, кој си не тој папо. И да најари ке раја ретро, ака на публикакијата джанин, сасо кергем лафи. Вакергиан шуже моменти, а вакергиан дека женинјан тук ек периоди кога си не тук ек пуке да паро, аки си тут штар чаве, некој ек ке састеле сте, пратинена од дини саат ва сасо вакергиан, Добињање целина ко саат вас, ака на ту, практично очекунѓана кава тоа лагар, и сијек джемаати кова со практично мангелату, почетунелату, сијан авторитети, ингаре авторитети, сијан главно киджамија која со годинеја е народон. Дали о хоѓа, кере да е тано хоѓа? Сар понашинијето кере, дали тано хоѓа кере? Пред се, никогаш на постави намане джематеа која са в кој начин сар ходжа, те завршне ти бутием те джан на. Но уве градинаве джематеа пред се е однос праликан. Блискос. Блискос. Е попуренцар, е ме потернцар. Ме тернцар кера лака чаленгри љубов на проблеми. Па добро, дуба е манје, манје и нормално. Да не баш нормално. Ту си ја учители, мислам, дека ту си ја учители ваман, е кенација. Ваман, која вера ходжа кова на ни. Значи ја е ходжа на штио, строго, едноставно ходжа на бешел те кел се касарла. Кера лафија менсар постави на... Добро, суски мислам, дека ходжа ја стане строга. Кој на жена, шај манге да мисне нама, кога вена попа шемазвам, пушена пе тули си ја надал. Изединеа бу строго, али која дружинаме, ту джаните шали не тут. Е од вас не молафи. Дали джаноате керол не саве шале? Дали джаноате? По не сеаке ме би повикуи нафто, на пример манде секогаш ко дерсија, ако ек дерси ме критикуи нафто, мо следно дерси ме аса кераот. На човека два керавале. Балансирине. Балансирнате шај тоа се темпе од джемати комот. Ем адвајтало составно дело манде. Вада ко прати ненаман, ко доста статусија, му кава шале од орига, те шај, те джанен, со ođа шајли агјар, те шали нелпе, те... Пазинен, а менде ја маро дини си кавела, о асајбе те вере прале, ске помитало садака, милости. И од олеске, требела те аз. И месим баш агјар настроимо... Хем кере. Пред се ки джамја, сар муша, сар чија. Еке секоја телакера теравија, од часо и терне, он душаја джикерна тиклјова. Ođа е две улоа гјар, родингјама, на родингјама.
Te plan din amani. Vakerena, vakerena. Vakerena. I ondi kena manjane asar poro da di kena. Jasno, tuta, jasno. Blisko, vajem, džane, isi, kaske te va... Očaj, ođave mu kljama na kjave, so te kerav, sar te kerav. Averav, ođame pran din gjuman panšo, bez problemi ero mea, so te kerav, sar te kerav. Isi, sa kje mu abeti, ja kjerena tu si. Prijala. Pišinena manšaro, de nasove to narod. Znači, taro, sa ova aspektija, tu si jan kopaši be manušenca. Dali, a gjar ponašnija tu kjerejak, isi tu barejak na te čave. Ava osad, ovakna, sigurno isi ljem po dešefta, dešefto berš te čave. Saro lapo na šine, dali olami pre, kako pre treba. Se, pre se me mečaven, zar postoji nama sa rama. Soske postoji nama sa rama. Ako mangljante doznajne to čavo kukova dron ta luka sa družinela, so sar, mora to vea mal. I ov te šajte oslobodinja, te dobini informacije, ako i ko bila čudom te šajte reagirine. Ako tu ovea strogo, ako na netu tvakti, a čal to ro, vakti, te izigrine okova, a strogo, da, ме нашти то пушнама на сјан строго дат мање на сјан строго значи на сјан строго на мислим доста опуштено доста е кеа гјар сарте ова гето некога ште чале нешто скете ова венту те гара венту тар по носо по ова вена цело време ова цело време хем со сјан шукара кна шу ненат но стоп кна шу ненат тут кака ќе кере тато со скево кергјан но стоп ова вена тра морате ова вена цело време цело време Мислава старјан некогаш дека во лавина или цело време му кјален дека во лавина? Ми мери метода према Ленди и Тало увек лечи нјек проблеми, те шајте халјовело в кокри дека на не шукар. Ако јек бути мангија те смениненела насилно, бути га те кацидела, на. Ако забранава тута рек бути мангава те халјове соске забранинава. Или ако родава тута рек бути мангавате жане, соске родава тута дека два и тало торо корис. Најбаро проблеми е чавенге са бајлеки школа на мангавате, джав, на мангавате. Сем проблеми е дукавале ново ги, ошел дукавале. Мангавате кляв порано, по соске слабо оценке. Ако е тало проблеми, на мангавате си кляв. А чо на касно пишинена, керена, чифтуцо, бабе вас овај Джана, дека нас овела, та лафинте, три келенгери тар, са бари нашти те вас деле. Зар секоја терне, сек ди тала два, али ки глобала, тале послушна, тале манге десно вас ко мере букја, со требела, ем си горда ко мере чак. Ти ко кај Рамазани со случи сали, али ек манушни, перомеа, ем дуе чавенцар. А вела ман деко кер, пучела шалите која бурум кументарија устрија специјално. И ман ушни ođа шалите гуши нафтот ме ачил. Значи не сарте реагирини. Вакерава гуши на. Гуши ням. Еа канава крата кратка е соске гуши ням. А ме начил ням, ми дай ми роми. Вакла дикја кале мере дуе чаве, е, он тале бли знаки. Е ња бешенгери тато. Во соду чаве силен рако вакле. Мере шингјума на дија рате му да рама ноѓе. Ко моменти вакерла бе еден му кена тутар дерси кереа лафи, ов задоволно ке девлеску рискушени. Мешу навато ро дерси туира немам ко живот вакерла. Од лескајам те гушина. Тарија устеја мала те дикавто специјал. И джанеа бу ситуација манушара кена пе ки која дала по дерсија. Меја дали ски ова кербим ке ко врда. Те дерсија е бути точна. Например, меја раклава во. Ко моменте ту ва кереа и кер токали би мате кувалот ке некој ки нервоза. А ме више сум ки нервоза. Ле, пена, морате чивавле, морате чавле ко сторијакава. И чивава туку стои рано женава. Значи точно по године од ова. Шај ман лично сар ман ем панда деше ман ушем пала ман. Не сар дик бутало важно то ве широ. Сојо проблеми кеа кеа младина е беа кеа младина копи пескерела шу не накале менна. Мена пример употребинава овопшто литература. Лава на пример кијек тема која кера лавте дика филозофско мислење. Психолошко мислибе. Мечетинада будистичка лила.
Pratinada, na primer, akala Joyce Meyer su Itali, so povikujnë ena, i me se katar la amaj, i mora tu shiro këtë ove. I mora të le, na primer, këla mudra misle su Itali, vopshto sveska poznat, i mora tu kvalitet në të ove. E kja, kja, kana gjaja direkt në këpuqive. Këtër tu, i si tu të sens, ili osetinea, këa kjerea o dersia ki gjamia, a u stvari tane but pashe pashalko narodo. Këtër a dava tu gjanja? Mo shir, mo krugo ma në shenë cërtalo but bar. Em tar i razno vrsta ma në shaj, si ma në prijatelli. I me se kasar beshav, i tu pene ma ngeteri problematik. O kuava kerva koleskoro krugo sos tu qingjove. A i tema e gjumakir i tali të shaj tu, su ulo preku jek nedla të shaj te reshinel. Dali do vaga gjaris i srpinele? Dali a gjarle o i energia, mislim, avi, o mua betia, znači, so taroterik, taroterik, taroterik a dava, na lafi? A dava so kere a lafi mora te doživinele par. Ako na gjanea te doživinele antute, kvalitet në nasja. Ako dikja te fërde të shërestar, nishtë të tërnovë. Dali se kogash te dersia si kjo realen ki gjuma, ta no taros jek nedela kjedimo so desinu ape narodoja, pošto pretežno stareja točna o dersia. Znači, najčesto ako je talo nešto važno, ki so ovela... Naprimer, so. Zavisi nela su. Ake zemi otrez, baro ugo ki... Morate, ili naprimer, te vakera i sjamen politički izbor, jem dike je situacija više, šajtel eskalacija. Солду и групите тавен джико марибе, нетрпение, повикуинена, и ту и кљовеа, повикуинена ко мир, повикуинена де представнико не, најде смиринен туме на карик, поздрави нен туме. Сточин, ја бе тук е некога ша са понеш? Посарна, кјо последно е ферате, еме куцо, смирин ги минки джамија. Сарадна. А ве нате кодинен джума, сао политичка партија манди Итали. Емо ферати алло. Алло ки джамија дикали ко крај бешелла. I me, kua, me pro di kao gjemati, vikin gjumle në anglal, gjiko kuso që i gjumle. Ajde ak në të me në këldinge namazi, ajde e se me në mashkar të me në mashkar, kua di kle, au, hoxha, si dinge në minge, këbara mendar. Pozdravinge? Pozdravinge, pe gushinge, po të lka budjem, u izborja lokal në bizu probleme nëk. Në që kogë isi probleme, sarë në vikin në vajdu. Em političare, em sa, ajde kjera tu, ne pensa se sarë në početujnë nëk. Znači, me jednostavno vikinavale na kakaj buti trebate smiringjove. Koga isi problemi, me sa e političaren ke dao. Akva na džalager, emljena po predvitale. Te vema nje sa sto, li ljum to vreme, li ljum to tar šužo vreme, jer ga vam nje šukar lafi, a kena o narodo već kad je onen hari o pilotnu životu, taro ođegi, taro ali berate, kada no šukara mal, dekada no šukar prijatelji, dekada no šukar dat, Шукар ромперо мјаке, шукар фамилиарно манушен, нормално со ингарла цело джемахати пала песте по авторитети не спосикавала. Мен ма бисрен теди кена мен ромалитико подкаст, керен субскрайби е тава джи козом си ема кана, козом субскрайбери е си емен, керен тришел мем нешта? Па ајде тава Иля Даркав, после сакава е оджаја, лескре рилсија на Динамо дека као вен повише таро штарджи ко панчиљаде, A čo ve namencar, oven šukare, hem, dikajamen ko sledno podcast neve gostine. Džiko dikim.